akan dibawakan pada acara-acara resmi, seperti pada upacara-upacara pertemuan. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Ya, Bunda. Selamat datang, Bapak. Selamat datang. Kami lanjutkan.